Salom anjaha horas ma hubanta haganupan. Sadari on tata ibadahta ai ma tata ibadah Minggu Kemitraan. Tes. Tuhan Jesus Kristus mangkasiholkon haganup jolma, torus manjaga hasadaon in ibagas goluhni. Haporluhon hita ma hasadaon. Halani marhiteihon ni in lambin bolak do nolih na boi ibashononta riap. Marhiteihon ni hasadaon in do homa caranta pataridahkon buah ni haporsayaon, ase haganup hasoman jolma mangahapkon holong ni Tuhanta. Mandalankon rosuh ni Naibata do marmitra pakon halak na legan, humbani hasoman Kristen, age pe das hubani hasoman na marbeda suku, bangsa, budaya, adat, bahasa, hasomalan, status sosial, age pe agama. Hinorhon ni hamajuan ni jaman on, domma lambin paurahkon hita laho mambangun kemitraan. Halani ai, pake hita ma teknologi na torus berkembang on laho mambangun hasadaon ai. Kemitraan ibagas kuria in marbingkas do homa bani hinaporlu ni keteraturan pakon kerjasama ibagas pangidangion, ase dapot hita keharmonisan ibagas pangidangion. Marsada ni uhur ma hita bani horja in, janah mandalankonsi domu humbani tanggung jawab ni bei. Puji hita Tuhanta, marhite doding Haleluya nomor 453, ayat 1 pakon 3, ayat 3 holi, ase jongjong ma kuria. Pitah Ham Tuhan. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Tonggor ma, naha dearni ampa naha jengesni, anggo rap hundul na marsanina. Pardear layak do Jahowa bani haganup jolma, anjaha holong do ateini bani haganup jadi-jadianni. Ai pe, nasiam sanina, na niholongan ni uhurhu, songon totap ni pambolosian nasiam na sain dokah, marhasoman biar pakon gobir ma haporluhon haluahon nasiam. Anggo tarbahen sibar na tarhorjahon nasiam, mardame ma nasiam pakon haganup halak. Marsiurupan ma nasiam mamorsan na borat in, ai marhiteihon ni in idalankon nasiam do titah ni Kristus. Pardiatei hita ma sama hita, ase marsiojuran hita mandalankon holong ampa horja na madear. Hasabaron nasiam ai, sihol ma talar bani haganup halak. Dohor do Tuhan in, anjaha ulang ma tadingkon hita partumpuanta. Tapi lambin marsipagolpaan ma hita, halani lambin dohor ma arini ai ididah hita. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, paridop ni uhur na tarsulur, domma ipasisir Ham haluahon ampa hagoluhon marhite pangkopkopMu ibagas AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami. Ai Ham do na tongtong manramotkon pardalan ni kuriaMu, mambahen boi totap patalarhon holongMu i tongah-tongah ni dunia on. Puhoi Ham ma uhur nami, ase tongtong ihagoluhkon hanami holong na pinaondosMu in, marhite goluh na marhaporsayaon pakon hasoman nami jolma. Urupi Ham ma hanami, ase parsimada janah ibere hanami diri nami bani horja kemitraan, na gabe dalanMu mamasu-masu hanami kuriaMu. Bani ranggian ni parsombahan pakon pangidangion nami sadari on, goranMu ma na marsangap. Ibagas Jesus Kristus Tuhan nami, ipadas hanami tonggo nami. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding ma hita. Sai saksihon ma holongni, bahen na laho magou in, patuduhkon ma rosuhni, semaluah ganup in. Puji hita Tuhanta marhite doding Haleluya nomor 350, ayat 1 pakon 3, holong na humbani Tuhan. Holong na humbani Tuhan. Tangar hita ma hata ni Naibata, ganti ni titah na 10 in, na tarsurat bani Johannes 15 ayat 10. Anggo ihorjahon hanima titahku, marianan ma hanima ibagas holong ni uhurhu, songon ahu na mangkorjahon titah ni Bapa, gabe marianan ibagas holong ni uhurni. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogoi Ham ma ahu mangkorjahon hatamu ai. Amen. Mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta marhite doding Haleluya nomor 298, ayat 1 pakon 2, ai na marsanina. Ayat 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta humbani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, paridop ni uhur, hubennami jolma pardousa. Domma iberehon Ham Anakmu, Jesus Kristus, gabe jolma anjaha manaron hahirion ampa hadoyukon. Pala mate tarsilang, laho mangkopkop hanami, anjaha mulak manggoluh, naik hu nagori atas, laho mangambiti hanami. Marhiteihon ni ai, patut do namin hanami mamake idop ni uhurmu in, laho pataridahkon holong humbani goluhnami i dunia on. Hape Tuhan, gati do lang iahapkon hanami banggal ni pangkopkoponmu bennami. Janah gati do lang ihargahon hanami holongmu ibagas parsaorannami. Tuhan, holong ma Ham bennami. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, tangkas do idah Ham torus das hubagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapentaron ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi gati do seng ihaholongi hanami Ham marhite na lang patandahkon holong humbani hasomannami. Goluhnami seng romban humbani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon, na dob isuanhon Ham ibagas dirinami. Ham Tuhan, domma ihatahon Ham hubennami, ase ihaholongi hanami hasomannami dos songon dirinami. Hape bani pargoluhannami ari-ari, gati do seng jumpah Ham in hubannami. Gati do hanami mardomdom, marsubil, ronsi marmapas ni uhur dompak hasomannami. Tuhan, holong ma Ham bennami. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak anjaha paholong ni uhur hubennami. Domma ihatahon Ham, ase totap hanami marhasadaon, manggoluh ibagas damei ampa haholongan. Hape gati do hanami manggoluh ampa mambahenan na so iharuskon Ham. Tongon, hurang sirsir do hanami pasingatkon hasoman bani parlahou na hurang dompak hanami. Gati pambahenannami, parsahapnami mambobai hasoman hubani na hurang dear. Gati hanami mamake hasoman padaskon sura-sura ni uhurnami tumang. Tuhan, tolong Ham ma hanami. I tongah-tongah ni parsaorannami i dunia on pe, gati do hanami lang paduli humbani hasomannami jolma. Hotop hiraan hasoman, na mangarapkon pambahenan na madear hubennami. Hurang sirsir do hanami manjalo pardearan humbani hasoman, hasabaron, halayakon, pakon lumbang ni uhur, gati do lang jumpah bennami. Hurang sirsir mangarusi pingkiran ni hasoman, parsahap pakon pambahenannami pe, gati do paroh ringis ni hasoman. Tuhan, gati do tongon hanami gagal bermitra pakon hasomannami, halani dorasan do rasa curiga ibagas uhurnami dompak hasoman. Hurang sirsir do hanami mangurupi hasoman na marhahurangan. Hurang do hanami manonggohon hasomannami. Hurang ringgas do hanami mangapohi halak na ibagas pusok ni uhur, patoguhkon halak na ibagas hagalekon pakon pandoleian. O Tuhan, maidop ma Ham bennami marhitei haganup hasosaonnami na buei in. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ibagas Ia do dapot hita haluahon, marhitei darohNi, ai ma hasasapan ni palanggaron, domu hujai habayakon ni idop ni uhurNi, na unjah bereonNi banta ibagas hapentaran ampa hauhuron. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, patadingkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Hundul ma kuria, mandoding ma hita. Sai pasada Ham, o Tuhan, ganup na porsaya in, ase marsihaholongan domu bai titahMu in. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 217, ayat 1, 3 pakon 4. Haganupna sauhur. Tangar hita ma hata Naibata na tarsurat bani Pasalmen 30 ayat 1 das humbani ayat 13. Pasalmen 30 ayat 1 das hubani 13. Doding tarima kasih halani maluah. Pasalmen doding pamongkoton ni rumah panumbahan humbani si Daud. Sihol do patimbulonku Ham Jahowa, ai Ham do na mandokdok ahu humbani ianan na bagas, anjaha seng ipalopas Ham marmegah-megah munsuhku mangidah ahu. Ham Jahowa Naibatangku, hu Bamu do ahu dilo-dilo, jadi ipamalum Ham do ahu. Ham Jahowa, ipanaik Ham tonduyhu hun nagori toruh, domma ipagoluh Ham use ahu, maluah humbani na manuruk tanoman. Dodingkon nasiam ma Jahowa, nasiam hinaholongonNi, puji ma goranNi na pansing in. Ai tongkin do panomboh ni ringisni, sadokah manggoluh do anggo idop ni uhurni. Bodari sogod partangison, patarni masa parolop-olopan. Tapi anggo ahu, sanggah sonang ongga huhatahon, seng anjai targompang ahu. Ham Jahowa, marhitei dear layakMu, ipatotap Ham do ahu i atas ni dolog na toguh. Hape, ijin iponopkon Ham bohiMu mintor tarsonggot ahu. Hu Bamu do ahu dilo-dilo, Ham Jahowa, hubani Naibatangku do ahu mangelek-elek. Aha ma labaMu marhitei darohku, anggo tuad ahu hu tanoman? Boi ma pujionku inorbuk Ham, atap patugahon ni habujuronMu? Tangihon Ham ma Jahowa, maidop ma Ham bangku. Ham Jahowa, sai Ham ma pangurupi bangku. Domma ipaluah Ham tangishu gabe tortor bangku, domma itanggali Ham pusok ni uhurhu, anjaha igondithon Ham do bangku malas ni uhur. Ase mandoding-doding tonduyhu Bamu anjaha lang masip. Ham Jahowa Naibatangku, sadokah ni dokahni do Ham pujionku. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha maribagaskonsi. Amen. Mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 348, ayat 1, 2 pakon 3, sauhur sapanriah ma. Marhasada Tuhan Jesus mangkasiholhon anjaha mamarentah, ase haganup jolma torus marjaga hasadaon in ibagas goluhta. Ai do tonggoni, nini, Ahu ma ibagas sidea, anjaha Ham ma ibagas Ahu, ase gok dear ni hasadaon ni sidea, gabe ibotoh dunia on, Ham do na marsuruh Ahu, anjaha na holong do uhurmu bani sidea, songon holong ni uhurmu Bakku. Ondos-ondos do on, ase ihagoluhkon hita hinaporlu ni hasadaon ai. Haporluhon hita ma hasadaon. Ai marhiteihon ni in lambin bolak do nolih na boi hobaskonta. Marhiteihon ni hasadaon in do homa pataridah hita buah ni haporsayaonta, ase boi haganupan marhasoman jolma manghalangan ni Tuhanta. Mandalankon harosuh ni Naibata, boi do ihorjahon hita marhite kemitraan pakon halak na legan, humbani hasoman Kristen, age pe humbani hasoman na marbeda suku, bangsa, budaya, adat, bahasa, hasomalan, status sosial, age pe agama. Lang adong jolma na boi mangkorjahon ganup sahalaksi. Bani ganup rumang ni goluh on, ihaporluhon hita do hasoman laho saling mangisi ampa saling marsiurupan. Marmitra ma hita, marsiurupan ma hita laho pataridahkon bahasa sisada pandiloon do ibagas Kristus Sipaluah in. Marhiteihon ni hamajuan ni jaman on, domma lambin roh urahni laho mambangun kemitraan. Halani ai, pakeihon hita ma teknologi na terus berkembang on, laho membangun hasadaon ai. Kemitraan ibagas kuria in marbingkas do homa ai bani hinaporlu ni keteraturan pakon kerjasama ibagas pangidangion, ase tercapai keharmonisan ni pangidangion. On do homa na porlu ihagoluhkon hita selaku pelayan i tongah-tongah ni kuria in, marsada ni uhur bani horja in, janah mandalankon-Si domu humbani tanggung jawabni bei. Maningon akuhon hita do bahasa hatotorsan ni pardalanan ni GKPS na saindokah, lang hasirangan humbani dukungan ni mitra-mitra ni GKPS. Lambin patarihon hita ma homa hatongon hasirangan humbani dukungan ni mitra-mitra GKPS. Lambin patarihon hita ma homa tongon kemitraan in bani ganup pardalanan ni goluhta. Tarpuji ma Tuhan na marmudu-mudu kuria ni GKPS na saindokah. Pataridahkon hita ma tongon kemitraan in bani tahun on. Gabe paridop ni uhur ma hita tarlobih humbani halak na musil, na marsitaronon pakon na ibagas odo-odo. Hita haganupan, domma buei idahon hita buah ni kemitraan in. Torus ma hita pataridahkon hasadaon ibagas holong humbani haganupan jolma. Ai Kristus do ulunta, na marsuruh hita ase sada haganup. Salam kemitraan ma banta. Marsisalaman ma hita. Hatahon hita ma humbani hasomanta: Ham do mitrangku, ahu ma mitramu. Marsihaholongan ma hita. Mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 446, ayat 1 pakon 2, sisada angkula. Sonari masukonta ma panorang sakramen pandidion na pansing. Halani ai naontang ma nasiam na sihol padidihon ase roh hu lobei on. Mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 94, ayat 1 pakon 2. O Jesus sol tardidi. O Jesus sol tardidi, na etek-etekkon, sai roh manurisi roha manjalo. Ayat 2. Iboan na torasni sidea on hujon, ai solon das tonduy pamuda ganak on. Nasiam hasoman na sihol padidihon dakdanak on. Tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus na tarsurat bani Mateus 28, ayat 18 das hubani ayat 20 na mangkatahon, Domma ondos bakku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podai hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hubagas goran ni Bapa, Anak, ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bennima. Bani Markus 16 ayat 16, ihatahon Tuhan Jesus do homa, na porsaya anjaha tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ase tonah ampa parentah ni Tuhan Jesus ai do na nidalankonta bani panorang on. Ai na tardidi ibagas goran ni Jesus, hubagas hamateanni ai do ia tardidi. Janah na dob tartanom do ia rap pakonsi. Ase songon Kristus na dob pinapuho humbani na mate marhite hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh na baru. Halani hubagas sada tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus. Na tardidi maruli bani hasasapan ni dosa, pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam pakon bani anak nasiam do bagah-bagah in. Ai tarsurat do bani Markus bindu 10 ayat 14b das hubani ayat 16. Paturut hanima ma dakdanak in roh hu Bangku, ulang pandang hanima sidea, ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bennima, na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak, seng anjai masuk ia hujai. Jadi irohop ma sidea, anjaha itampeihon ma tanganni bani sidea, laho mamasu-masu sidea. Anggo sonai, saksihon nasiam ma haporsayaonta in, rap pakon kuria on, riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhite Tonduy Napansing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Domma itangar nasiam hata ni Naibata domu hubani pandidion. Janah domma homa isaksihon nasiam haporsayaonta in. Ase sonari balosi nasiam ma sungkun-sungkun on. Ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on, hubagas na hinaporsayaan nasiam ai, ipindo uhur nasiam do? Ra do nasiam mamboan janah marsuruh sidea hu gareja laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh sidea bani Tuhan Jesus Kristus? Ra do nasiam? Ra do nasiam mangajari, mamodahi pakon pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase iboto anjaha iihutkon sidea hata ni Naibata? Ra do nasiam? Bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata pakon mandalankon pangakuan nasiam ai? Bulat ni uhur nasiam do? Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobe-lobe ni kuria on. Sai bujur ma nasiam mandalankon ai. Anggo sonai didi hita ma dakdanak on maronjolan bani haporsayaonta in. Ham Kaizaro Theo Purba, hudidi ma ham hubagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Sai iparoro Tuhan Naibata ma ham hubagas harajaonni ronsi sadokah ni dokahni. Amin. Ham Delano Marulitua Purba, hudidi ma ham hubagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Sai iparoro Tuhan Naibata ma ham humbani parmasukan on munari hubagas harajaonni ronsi sadokah ni dokahni. Amin. Ham Bilgrad Benzion Damanik, hudidi ma ham hubagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Sai iparoro Tuhan Naibata ma ham mulai humbani parmasukan on munari hubagas harajaonni ronsi sadokah ni dokahni. Amin. Ham Janis Gerald Tri Saragih, hudidi ma ham hubagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Sai iparoro Tuhan Naibata ma ham mulai humbani parmasukan on munari hubagas harajaonni ronsi sadokah ni dokahni. Amin. Mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 95, ayat 1 pakon 5. Jesus roh hanami on. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami marhitei Jesus Kristus Tuhan nami. Domma iondoskon hanami haganup dakdanak on hu Bamu. Porsaya do hanami domma ijalo Ham sidea gabe anakMu, marhitei pandidion na pansing in, ase masuk sidea hu bagas kuriaMu, anjaha gabe pagori na manggoluh sidea i tanoh on, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Papansing janah pasu-pasu Ham ma sidea ase manggoluh, magodang, anjaha matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhurMu bani matoras ni dakdanak on, pargogohi janah ajari Ham ma sidea, manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea parsimada bani harajaonMu. Amen. Sonari tangar hita ma kesaksian pujian. Tarima kasih hubani nasiam na padidihon na mambere kesaksian bani panorang on. Paima tingting kuria, puji hita use Tuhanta marhite doding Haleluya 326, ayat 2, ge buei na masa salpu do ganup. Horas, janah salom ma hubanta haganupan. Paima ibasahon hanami na songon manangkasi tingting ni kuria, parlobei sahali, jemaat dan majelis jemaat GKPS Depok mengucapkan selamat hari Minggu, selamat berkebaktian ma hubanta haganupan. Secara khusus hubani nasiam na baru parlobei beribadah i kuria GKPS Depok, arap uhur nami ase jongjong nasiam na laho patandahon diri, goran pakon markuria i dia. Ya, sadari on na marminggu ganupan kuria GKPS Depok. Ibadahta sadari on tingting ni kuria bani Minggu Misericordias Domini, hita idangi oleh Pendeta Agnes Sidauruk. Selamat mangidangi hubani Inang Pendeta. Bani ari Minggu tanggal 11 Mei, ibadahta adong tolu hali. Ibadah KBI pakon KBS dilayani oleh Pendeta Juniati Saragi, pakon ibadah sore dilayani oleh Pendeta Rolandi Situmorang. Seluruh jemaat menyampaikan terima kasih kepada na maposo Anita Damanik dari sektor Emmaus atas persembahan bunga altar pada hari ini. Berita sakit, orang tuanta Nyonya Sintua M.H. Damanik boru Saragi, hun sektor Jeriko, sakit dan dirawat di Rumah Sakit IMC Sentul City sejak Senin 28 April 2025. Niombah ni kuria Juspen Wilson Munte, niombah ni Bapa Hot Ramian Munte, inang boru Simanjorang, sektor Emmaus, sakit dan dirawat di Rumah Sakit GEC Menteng pada Kamis 1 Mei 2025. Na mangihut na maposo Luki Sinambela, anak dari keluarga Joel Sinambela, inang boru Purba, sakit dan dirawat di Rumah Sakit Polri hari Kamis 1 Mei 2025, dan puji Tuhan kemarin sudah kembali ke rumah dan saat ini proses pemulihan. Berita duka cita. Domma marujung goluh Inang Jumparia Saragih, Ompung Niko, ai ma warga jemaat sektor Samaria, bani ari Kamis 1 Mei 2025 di di Rumah Sakit Mitra Keluarga Depok. Seluruh jemaat turut berdukacita dan turut mendoakan keluarga Sintua Joab Tarigan, Inang Juliester Saragih, Sektor Samaria, Sintua Emeritus Tony Johnson Saragih, Inang Aryani boru Tarigan, Sektor Samaria. Berita sukacita anak lahir, telah dikaruniakan anak kedua perempuan di tengah-tengah keluarga Bapak Antoni Pandapotan Purba, Inang boru Sinabariba dari Sektor Samaria, pada hari Jumat 2 Mei 2025 di Rumah Sakit Yasri Cempaka Putih. Seluruh jemaat menyampaikan selamat kepada keluarga, kiranya anak dan ibu semakin sehat. Sadari on, goran ni niombah na tardidi, na parlobei ai ma Bilgrad Benzion Damanik, niombah ni Syamas calon Rolando Damanik, Inang Elva Aprisa boru Sinaga, Sektor Kana, Janis Gelaudri Saragih, niombah ni John Ari Yaman Effendi Saragih, Inang Imelda Purba, Sektor Kana, Delano Maruli Tua Purba, niombah ni John Marsen Purba, Inang Ripka Justisia boru Silaban, Sektor Jeriko, Kaizaro Theo Purba, niombah ni Tanto Harapan Purba, Inang Lestario boru Sihombing, Sektor Betsaida. Pakon sada niombah ni kuria tardidi i GKPS Raya Huluan, Jonathan Alfi Sinaga, niombah ni Robert Sanjaya Sinaga, Inang Ira Jayani Purba hun Sektor Jeriko. Tingting na paduahon, parpadanan marhajabuan. Akan dilaksanakan perjanjian perkawinan Renhat A.P. Munte, putra dari keluarga almarhum Sintua Emeritus Sahala Munte dan Inang Sintua Emeritus Diah Retno boru Simanjorang, dengan Karolin Simanjorang, putri dari keluarga Sahabat Simanjorang, Megawati boru Nababan, warga jemaat GPdI Eklesia Merek, yang akan dilaksanakan pada hari Jumat, 9 Mei 2025 di GKPS Pangambatan. Jadwal pangapohon ari Minggu on iadongkon hubani keluarga Ganda Dear Purba, Inang Pendeta Mercy Anna Saragih, Sektor Kapernaum, ai ma atas meninggalnya orang tua ni Inang Pendeta Mercy. Bani tanggal 25, pangapohonta hubani keluarga Nyonya Jaminsen Damanik, Inang boru Rajagukguk, Sektor Betsaida. Seksi pembangunan pakon pemeliharaan, sesuai dengan kebutuhan dari seksi pembangunan dan pemeliharaan, diputuskan mulai per hari ini untuk menambah anggota seksi pembangunan dan pemeliharaan, yaitu Bapak Joli Purba, anggota perparkiran, dan Bapak Simpson Purba, anggota pemeliharaan peralatan. Demi kenyamanan sesama warga jemaat dan lingkungan sekitar gereja, diharapkan setiap warga jemaat untuk mengikuti arahan petugas parkir pada setiap minggunya. Warta humbani distrik, hubanta PMJ, pengurus resort, pakon ASB, diundang untuk mengikuti pembinaan secara online melalui Zoom meeting bani ari Senin tanggal 5 Mei 2025 jam 18 sampai dengan 22, yaitu untuk pematangan tugas-tugas pokok dan fungsi PMJ, strategi peningkatan pelayanan dan penatalayanan GKPS, dan penatalayanan keuangan GKPS. Hubani nasiam niombah nami na maposo, nasiam marapot bani ari Minggu tanggal 11 Mei 2025 jam 13 atau setelah selesai KBS di ruangan na maposo, yaitu pemilihan pengurus pergantian antar waktu, bendahara dan wakil sekretaris. Nasiam seksi inang, PA nasiam bani ari Selasa dilayani oleh Pendeta Juniaman Saragih, na martugas ai ma inang na hun Sektor Kana. Paduan Suara Duta Kasih membuka kesempatan untuk semua inang yang berusia 25 sampai 55 tahun untuk menjadi anggota baru di Paduan Suara Duta Kasih. Audisi penentuan suara akan dilaksanakan pada hari Sabtu 10 Mei jam 16 bertempat di GKPS Depok. Hita Bapa iundang untuk mengikuti latihan koor bani hari Sabtu 10 Mei 2025 jam 19, dilatih oleh Riama Silalahi dan Bapak Selwin Damanik. Hubani nasiam orang tua nami, PA nasiam bani hari Rabu 14 Mei 2025 jam 10 i Gedung Sintua John A. Saragih, pengkhotbah ai ma Bapak Pendeta R.J. Girsang. Warta humbani resort, untuk penambahan inventaris dan kebutuhan rumah tangga pendeta dibutuhkan biaya 25 juta rupiah dan rincian kebutuhan rumah tangga telah kami sampaikan melalui warta digital kita. Warta sekolah minggu, bimbingan belajar bahasa Inggris pada hari Kamis 8 Mei untuk kelas 1 sampai dengan kelas 3 SD dimulai jam 17. Kemudian terhitung mulai sejak hari ini dibuka pendaftaran calon guru sekolah minggu di GKPS untuk tahun pelayanan 2025. Bagi jemaat yang bersedia untuk menjadi calon guru sekolah minggu, bisa menghubungi pengurus sekolah minggu atau Sintua Bean Saragih, nomor handphone sudah ada di dalam warta kita. Hita parhorja, sermonta bani hari Selasa, sipangajari ai ma Pendeta Juniati Saragih, moderator ai ma Sintua Triwati Hutagaol. Bani hasoman sintua na domma melaksanahon partonggoan juma tanganan, adong 27 halak sintua. Bani nasiam hasoman nami sintua na lape mangadongkon parjuma tanganan atap na lape malapor hubani sekretariat, ase ilaporhon ma. Partonggoanta bani minggu on, ari Jumat 9 Mei 2025, sektor Bethesda, keluarga Samas Sarman Saragih inang boru Nababan, iadongkon i Gedung Sintua John A. Saragih, na marambilan ai ma Sintua Jamaihat Saragih. Sektor Emmaus, i rumah ni keluarga Samas Toga Raja Saragih inang boru Purba, na marambilan Sintua Janarman Saragih. Sektor Jeriko, i rumah ni keluarga Tuan Philip Sipayung inang boru Purba, na marambilan Sintua Calon Riamso Purba. Sektor Kana, partonggoan nasiam kosong. Kapernaum, i rumah ni keluarga Sintua Japohan Purba inang boru Saragih, na marambilan Sintua Raja Wali Saragih. Sektor Kolose, i rumah ni keluarga Nyonya Sintua Jamaluddin Purba inang Romasni Saragih, na marambilan Sintua Eston Sinaga. Sektor Pilipi, i rumah ni keluarga Frederick Alexander Purba inang boru Simarmata, na marambilan Sintua Bagus Sinaga. Sektor Samaria, i rumah ni keluarga Sintua Emeritus Kalamen Purba inang boru Damanik, na marambilan ai ma Sintua Jonri Dharma Saragih. Majelis dan jemaat GKPS Depok mengucapkan selamat ulang tahun periode dalam minggu ini. Adong 23 halak na marulang tahun bani minggu on. Secara khusus, selamat ulang tahun kepada Inang Rahma Pinta boru Purba yang berulang tahun pada hari ini. Ulang tahun perkawinan adong lima keluarga. Sadari on merayakan ulang tahun perkawinan ai ma keluarga Sintua Melan Pardomuan Damanik, inang Manna Hernalina boru Sumbayak. Keluarga Samas Calon Hamson Somen Purba, Maria Dermawanti Purbaya Sari boru Munte, ulang tahun perkawinan 5 Mei. Kemudian Golfrid Hotma Sihombing, inang Desi Wulan boru Sagala, merayakan ulang tahun bani 7 Mei. Edi Hotman Saragih, inang Evi Mariani boru Haloho, merayakan ulang tahun perkawinan pada tanggal 7 Mei. Dan berikutnya Ian Risma Purba, Inang Juliana Damanik merayakan ulang tahun perkawinan pada 10 Mei. Tingting keuangan, rekapitulasi penerimaan dan pengeluaran. Total penerimaan dalam minggu ini sebesar 23.021.666 rupiah, terdiri dari persembahan ibadah 16.056.000 rupiah, banggal ni uhur 6.960.000 rupiah. Total pengeluaran sebesar 42.580.653 rupiah. Tingting keuangan seksi inang pakon seksi diakonia boi itorih hita bani warta digitalta. Sonai ma tingting ni kuria bani minggu on, horas ma hubanta, Salom. Sonari masuk ma hita hubani acara khusus. Na parlobei ma ai mambasa manaksihon video tonah pimpinan Sinode GKPS, na paduahon tonggo pangapition. Horas. Salam ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Maronjolan hubani ayat tahunan GKPS 2025 na tarsurat bani 2 Petrus 1 ayat 10. Halani ai nasiam sanina, lambin ringgas ma nasiam patotapkon pandiloonni ampa pamilihonni bani nasiam, ai anggo ihorjahon nasiam in, seng ra nasiam tompas. Ipadas hanami ma tonah bani Minggu Kemitraan on. Marhitei Minggu Kemitraan, idilo do hita ase lambin pongkut pakon ringgas pataridahkon pandiloon pakon pamilihon ni Tuhan na mapangkorhon hubani hasoman pakon hubani halak na legan. Hataridahan ni buah ai boi lambin talar ampa idaihon buei halak marhitei na bermitra hita pakon buei hasoman, sakuria, sama kuria, hubani gereja na legan, lembaga mitra Indonesia pakon i luar negeri, sonai homa age marhitei na bermitra pakon pamarentah pakon parugama na legan. Marhitei Minggu Kemitraan tahun 2025 on, ipagolpa do homa hita ase lambin pabueihon hasoman na gabe mitra bani kurianta. Ipataridahkon hita do homa semangat kemitraan marhitei na torus mambahen komunikasi na jenges bani haganup mitra ni GKPS na adong i Jerman, Australia, Amerika, Asia. Kemitraan lokal bani gereja na adong i Indonesia, pakon kemitraan na adong ibahen bani lingkup sinode, distrik, resort, ampa jemaat. Salah sada na torus idalankon hita, ai ma marhitei dana Augustais, na dihut homa idukung mitranta na hun Jerman, pakon horja diakonia na ibahen hita, termasuk marhitei panggalangon sadari on. Ibagas malas ni uhur ma torus dukung hita horja diakonia on, ase lambin taridah ma tongon hasadaon pakon pangidangion na marbuah humbanta. Marhitei Minggu Kemitraan taridah do homa semangat riap marsidukungan pakon marsitonggoan bani haganup perkembangan pakon pandalankononkon bani misi ni gereja. Halani ai totap ma homa tonggohon hita haganup mitra ni GKPS na i Jerman, ibagas na mandompakkon bage ni perubahan i gereja pakon masyarakat, ase totap sidia mandalankon pangidangion ibagas na dear. Ase marhitei Minggu Kemitraan on, ibagas malas ni uhur dalankon hita semangat kemitraan, marhitei na bermitra pakon lembaga, gereja ampa pamarentah, laho padoraskon horja marhasadaon, marsaksi pakon mangidangi. Horas! Martonggo ma hita. Puji-pujian pakon terima kasih sombah nami hu Bamu Bapa i sorga, bani holong-Mu na banggal in, boi hanami roh hu gereja on, marsaor pakon Ham, membangun persekutuan pakon Ham. Jadi ma tongon ibadah nami tiap minggu, lang sebuah kebiasaan, tapi sebuah kerinduan yang begitu dalam roh humbani uhur nami bei, sihol manombah Ham, mamuliahon Ham, pasangaphon Ham bani goluh nami bei. Tuhan Naibata Bapa nami na gok holong, ijon hanami sihol martonggo syafaat, na parlobei ma ai bani niombah nami na irawat rumah sakit, atap ibagas proses pemulihan. Sai totap ma Ham mamasu-masu sidea, ase proses pemulihan on boi berjalan cepat, boi sidea beraktivitas use songon na somal. Sonai do ma hubani orang tua nami na terbaring ope i rumah sakit, ai ma Nyonya M.H. Damanik. Tuhan Naibata, ondos hu Bamu ma haganupan proses pemulihan orang tua nami on. Ase jadi ma tongon Nyonya M.H. Damanik tetap segar imanni, tetap toguh imanni, hassi pe secara angkula lemah. Holong ma atei-Mu Bapa, ase totap ma Ham mambere hagogohon, kekuatan, semangat hubani orang tua nami on. Domma tongon mardalan jenges sakramen baptisan kudus hubani niombah ni kuria on, adong opat halak. Tonggo nami, elek nami hu Bamu Bapa, ibagas tumbuh kembang ni niombah nami on, totap ma Ham marmasu-masu, mambere kesehatan bani sidea, boi magodang niombah nami on. Bani orang tua ni sidea pe, tetap mangajar-ajari niombah on dalam segala kesempatan, tetap mangajari niombah on pengenalan akan Kristus, ase bani banggal sidea holi, jadi ma tongon pribadi-pribadi na membanggakan, memuliakan Jesus Kristus, Tuhan nami. Bapa, bani minggu on, ai ma minggu kemitraan. Secara khusus ma hubani jemaat GKPS Depok. Buei ope na hurang pelayanan nami hu Bamu. Pelayanan hubani jemaat, pelayanan hubani na legan pe. Ase marhitei minggu kemitraan on, secara khusus hanami haganupan jemaat GKPS Depok bergandengan tangan, marsiurupan, Sonaha ase pelayanan nami hu Bamu boi lambin jenges hu lobei nari on. Sonai do homa pelayanan hu sesama hanami jemaat Depok on. Tarida ma tongon kemitraan, kerjasama bannami haganupan. Menjadi gaya hidup nami jemaat GKPS Depok on saling marsiurupan. Marsiurupan ibagas berbagai keadaan kondisi. Tuhan Naibata Bapa nami na gok holong, martonggo do ma hanami hubani panitia Paskah Lansia Distrik 7. Songon informasi na itangar hanami, terjadi do pembengkakan di dalam berbagai sisi, tarlobih ma i biaya na sihol iadongkon bani Paskah Lansia Distrik 7. Porsaya do hanami hu Bamu Bapa, bahasa icukupkon Ham do holi haganupan biaya pakon na legan pardomuan hubani acara Paskah Lansia Distrik 7. Bere Ham semangat hubani haganupan panitia na terlibat. Sonai do haganupan jemaat masing-masing resort na adong i Distrik 7 on, ase bermitra ma tongon, marsiurupan ma tongon, ase boi mardalan Paskah Lansia, Paskah orang tua nami na adong i Distrik 7 on. Tuhan, lang lupa hanami martonggo bani bangsa nami Indonesia, ase marpasu-pasu ma Ham, jadi ma tongon negara nami Indonesia negara yang damai, marsiurupan, hassi pe berbeda dalam segala hal. Hubani ketua-ketua lembaga tinggi negara, aparat keamanan, ase bere Ham hikmat hubani sidea, ase boi mandalankon tugas on ibagas na dengges dear untuk kemakmuran, hadameon, kesejahteraan nami rakyat Indonesia. Bahat tumang na sihol ipangindo hanami hu Bamu Bapa. Tapi domma parlobei Ham mambotoh. HarosuhMu ma na saut i tongah-tongah nami bei. Tarpuji ma Ham, ibagas Jesus Kristus, on ma tonggo nami, sombah nami hu Bamu. Amen. Paima itangar hita ambilan na ipadas inang pendeta, puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 207, ayat 1, 2 pakon 3. Bere Ham ma hatorangan. Tolu. Martonggo ma hita. Damei ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Syalom ma hubanta haganupan. Bapa inang dear, buka hita Bibelta, humbani Johannes bindu 21, ayat 15 das hubani ayat 19. Johannes bindu 21 ayat 15 das hubani ayat 19. Ase ibasa hanami hunjon, irikkon nasiam ibagas uhur marsada-sada, sonon ma hata ni Tuhan Naibata. Johannes bindu 21 ayat 15 das hubani ayat 19. Ijalo Tuhan Jesus si Petrus mulak gabe susianni. Ase dob mangan sidea, ihatahon Jesus ma hubani si Simon Petrus, "Ale Simon, anak ni si Jonas, holong do uhurmu bangku ase halak on?" Nini ma hubani, "Eak, Tuhan, ibotoh Ham do holong ni uhurhu Bamu." Ihatahon Jesus ma hubani, "Parmahani ma anak ni biri-biringku." Ihatahon ma use paduahalihon bani, "Ale Simon, anak ni si Jonas, holong do uhurmu bangku?" Nini ma hubani, "Eak, Tuhan, ibotoh Ham do holong ni uhurhu Bamu." Jadi ihatahon ma hubani, "Parmahani ma biri-biringku." Dob ai ihatahon ma patoluhalihon hubani, "Ale Simon, anak ni si Jonas, holong do uhurmu bangku?" Jadi pusok ma uhur ni si Petrus, halani patoluhalihon ma ihatahon hubani, "Holong do uhurmu bangku?" Jadi ihatahon ma, "Haganup do, ale Tuhan, ibotoh Ham. Ibotoh Ham do holong ni uhurhu Bamu." Dob ai ihatahon Jesus ma hubani, "Parmahani ma biri-biringku." Ilumbahon Jesus pasal sonaha do ujung ni goluh ni si Petrus ampa si Johannes. Na tongon tumang do na huhatahon on bam, sanggah poso ho, ho do manggonditi dirimu, anjaha laho ho huja rosuh ni uhurmu. Tapi dob matua holi ho, surdukononmu ma tanganmu, jadi gonditan ni halak na legan ma ho, anjaha boananni ma ho hubani na so harosuh ni uhurmu. Tapi ihatahon pe ai laho patugahkon parmateni do use, laho pasangapkon Naibata. Jadi dob ihatahon sonai, nini ma hubani, "Ihutkon ma ahu." Ai ma dasni. Syalom ma hubanta haganupan. Syalom hubani nasiam bapa. Kuat sekali suaranya ya. Syalom hubani nasiam inang. Lebih lembut. Syalom hubani nasiam hasoman na maposo. Nyaris tak terdengar. Iya, bapa inang sehat do nasiam? Puji Tuhan, humbani pardompakan nasiam, Dari senyum, wajah, sepertinya semua sehat dan baik-baik saja. Amin, tene. Iya. Bapa inang, bani minggu on ai ma minggu kemitraan. Ahu do mitramu, ham do mitraku, marsihaholongan ma hita. Hatahon hita lobei sahali nari hu kiri, siambilou pakon hu siamun. Ham do mitraku, ahu do mitramu, marsihaholongan ma hita. Iya, malas uhur. Kuria ni Tuhan, bani minggu on, minggu Misericordias Domini, idop ni uhur ni Naibata manggoki tanoh on. Kita kembali diingatkan, Bapa Inang, bahwa i dunia on, di dunia ini tidak ada kasih yang lebih besar selain dari kasih Kristus. Boi itampilhon PowerPoint na domma ipasirsir hanami, tene. Bahwa di dunia ini tidak ada kasih yang lebih besar dari kasih Kristus. Anggo ididah hita nokkan ai teks ni ambilan on, Bapa Inang, jumpah hita do ijai, ada satu pribadi, next, ada satu pribadi yang memiliki kasih seluas samudra. Naha ma seluas samudra, tene. Bahkan teks on juga berbicara bahwa di dalam pribadi yang memiliki kasih seluas samudra ai, ai ma Tuhan Jesus ai, adong hasasapan ni dosa, ada pengampunan, adong penerimaan, adong pemulihan. Halani ai, Bapa Inang, boi do idah hita ijon bahwa Petrus yang sudah kita baca tadi, Petrus merasakan pemulihan itu. Kebangkitan Yesus telah membangkitkan Petrus dari ketakutan dan rasa bersalah. Hasoman na maposo. Di mana semua na maposo ini? Tunjuk tangan dulu hasoman na maposo. Di atas ada, di bawah ada. Ya, sepertinya hanya sedikit ya. Kalaulah Yesus sudah bangkit mengalahkan kematian, kamu kapan bangkit mengalahkan masa lalu? Ya, iya. Harus move on dan maju terus. Petrus sudah meninggalkan cerita masa lalunya. Dia mengalami pemulihan dari rasa takut dan tekanan batin yang luar biasa. Dia kemudian mengalahkan rasa bersalah itu. Bapa Inang, dalam teks ini disebutkan bahwa perjumpaan Jesus pakon Petrus bukan pertemuan yang biasa-biasa saja. Tetapi perjumpaan itu adalah perjumpaan yang luar biasa. Janah anggo i-flashback hita sedikit ke belakang, Bapa Inang, bagaimana Petrus gitu ya. Kalau kita melihat sedikit ke belakang, Petrus adalah sosok yang pernah menerjang badai. Bahkan dia berjalan di atas air. Age pe ibotoh hita pada akhirnya dia jatuh juga gitu ya. Tapi ketika dia melihat Yesus ada di sampingnya, dia melihat fisik Yesus itu, Petrus adalah sosok yang berani menerjang badai. Lalu kemudian, Bapa Inang, Petrus adalah sosok yang berani menebas telinga Malkus, imam besar, saat penangkapan Yesus di Taman Getsemani. Kenapa Petrus begitu berani, Bapa Inang? Karena dia melihat bahwa Yesus ada bersama dengan dia. Dia melihat Yesus itu secara fisik. Tapi apa yang terjadi, Bapa Inang? Petrus mengalami ketakutan yang luar biasa. Seng ibotoh hita atap aha do na ipikirhon si Petrus bani panorang ai. Namun, Bapa Inang, ketakutan yang luar biasa itu telah menekan batinnya dan pikirannya, hingga akhirnya kita menyaksikan sejarah mencatat bahwa Petrus menyangkal Yesus sebanyak tiga kali. Dia menyangkal kebersamaannya, kedekatannya dengan Yesus. Dia menyangkal bahwa dia mengenal Yesus. Tapi Bapa Inang, kalau kita bolehlah merenungkan pada saat ini di tempat ini, bersama-sama dengan saudara terkasih, bukankah keadaan yang dihadapi, yang dialami Petrus itu sangat dekat sekali dengan kehidupan kita? Bahwa mudah sekali bagi kita untuk tidak setia kepada Tuhan. Bahwa mudah sekali bagi kita untuk berubah karena keadaan kita mungkin sedang kacau. Bapak Inang, ada hal yang menarik yang boleh kita perhatikan dari Petrus. Ketika Petrus melihat bahwa Yesus ada di dekat dia, Yesus bisa terlihat secara fisik, dia kuat. Tapi saat Yesus ditangkap dan Yesus mulai menjauh secara fisik, Petrus sudah mulai meragukan kuasa Yesus. Kalau sekarang kita tidak bisa melihat Yesus secara langsung, Bapak Inang. Tetapi ini firman Tuhan ingin mengatakan kepada kita, percaya tidak hanya melihat, tetapi percaya harus dari dalam hati. Bahkan ketika pun kita tidak melihat fisik Yesus secara langsung, kita tidak jatuh dan kemudian kita tidak menjadi meragu, tetapi kita tetap setia kepada Kristus. Bapak Inang, ididah hita ijon, next, bani ayat 15 das hubani ayat 17. Bani ayat 15 das hubani ayat 17 ihatahon ijai, ase dob mangan sidea. Mereka baru saja selesai sarapan dalam bahasa Indonesia. Artinya aha, Bapak Inang, ketika mereka sedang makan dan ketika mereka selesai makan, ada kebersamaan. Dalam gambar ini kita lihat Yesus sedang duduk satu meja makan dengan murid-muridnya dan di situ ada Petrus tene. Kebersamaan yang begitu luar biasa yang menjelaskan kepada kita, Bapak Inang, bahwa kehadiran Petrus di hadapan Jesus bani panorang ai adalah kehadiran yang sudah mengalami hamubaon ni uhur. Petrus sudah mengalami perubahan. Maka Bapak Inang, lagunya tidak lagi seperti lagu yang sering kita dengar. Aku masih seperti yang dulu, gitu ya. Pernah, ongga do itangar nasiam doding ai? On ma tene. Iya. Lagunya tidak lagi seperti itu. Aku masih seperti yang dulu. Tetapi ketika Petrus dan Yesus berada dalam satu meja makan, lagu itu menjadi berubah. Petrus yang dulu bukanlah yang sekarang. Dulu menghilang, sekarang dia berjuang. Tuh. Ada perubahan, Bapak Inang. Dari hal ini kita melihat perjumpaan dengan Tuhan mengubahkan seseorang. Perjumpaan dengan Tuhan membawa seseorang kepada sebuah perubahan. Sonaha do hita yang sering sekali mengalami perjumpaan dengan Tuhan, kita merasakan Tuhan dalam kehidupan kita melalui firman yang kita dengarkan, melalui ibadah yang sering sekali kita ikuti. Apakah benar kita mengalami perubahan demi perubahan setiap harinya, Bapak Inang? Ini menjadi sebuah perenungan bagi kita pada saat ini. Maka ambilan on sangat menarik tumang, Bapak Inang. Ketika Yesus berjumpa dengan Petrus, Yesus melihat bagaimana panolsolion. Yesus melihat bagaimana penyesalan yang begitu dalam dari diri Petrus gitu ya. Tapi ternyata tidak cukup hanya menyesal. Tidak cukup, Bapak Inang. Ketika kita percaya kepada Kristus, ketika kita mengatakan, "Tuhan, aku mengasihi Engkau. Aku ingin mengikut Engkau," tidak cukup hanya dengan kata menyesal. Tapi apa? Bapak Inang, marhite percakapan yang sudah dibangun oleh Yesus. Next, kita melihat bahwa Yesus mengutuhkan. Mengutuhkan pemulihan dalam diri Petrus gitu ya. Bapak Inang hasoman na maposo, saya ndak tahu. Kita sekarang datang di tempat ini dalam keadaan utuh atau setengah-setengah. Mungkin ada banyak kita yang sedang mengalami masalah sekarang. Kita mengalami ketakutan, lalu ketakutan itu menekan batin kita sehingga kita hadir di bumi ini tapi kita tidak utuh. Gelas kita kosong, Bapak Inang. 50%, 70%, atau bahkan ada yang 30%. Tapi kemudian firman Tuhan ini sungguh luar biasa. Dia mengatakan kepada Petrus, "Aku ingin mengutuhkan, hadir secara utuh, hidup secara utuh sebagai orang yang percaya." Dia mengutuhkan pemulihan yang sudah terjadi di dalam diri seorang Petrus marhite pertanyaan yang begitu menantang. Isobut ma ijai, Bapa Inang, Simon, anak ni Jonas. Apakah engkau mengasihi aku lebih dari mereka ini? Itu pertanyaan pertama. Ada kata lebih dari mereka ini. Tapi kemudian Bapa Inang, pertanyaan kedua dan ketiga ada pola yang berubah. Yesus mengatakan, "Simon, anak ni si Jonas, apakah engkau mengasihi aku?" Hanya sampai situ saja. Tidak lagi dilanjutkan, gitu ya. Tapi kemudian menarik sekali Bapa Inang apa yang dijawab oleh Petrus. Petrus menjawab, jawaban pertama dan kedua terhadap pertanyaan Yesus itu sama. "Benar Tuhan, Engkau tahu bahwa aku mengasihi Engkau." Jawaban pertama dan kedua itu sama. Tapi kemudian Bapa Inang, jawaban ketiga berbeda. Jawaban ketiga, "Tuhan, Engkau tahu segala sesuatu." Petrus sudah mulai mendeklarasikan iman percayanya dan kesungguhannya. "Tuhan, Engkau tahu segala sesuatu, Engkau tahu bahwa aku mengasihi Engkau." Bapa Inang, pertanyaan ini menembus hati Petrus pada saat itu. Pertanyaan ini mulai menyadarkan Petrus bahwa Petrus dulu pernah menyangkal Yesus sebanyak tiga kali. Maka sebanyak tiga kali Yesus memberikan penekanan, "Petrus, engkau sayang gak sama aku?" Tiga kali Yesus bertanya kepada Petrus. Jadi Bapa Inang, kalaulah kita boleh melihat ini dalam kehidupan kita sehari-hari. Ongga do nasiam marsukun hubani hasoman tiga kali dengan pertanyaan yang sama? Pernah, Bapa Inang? Nasiam orang tua nami na dob lansia, usia bahagia, pernah bertanya satu pertanyaan sebanyak tiga kali? Lang ongga? Malas uhur. Berarti masih daya ingatnya kuat gitu ya. Tapi saya dulu Bapa Inang waktu vikar di Tiga Runggu tinggal di rumah lanjut usia gitu ya. Sekitar umur 70-an. Inang itu jam 7 pagi nanti saya ditanya, "Vikar, domma mangan ham?" Baru jam 8 ditanya lagi, "Vikar, domma mangan ham?" nini. Baru jam 9 isukun use, "Vikar, domma mangan ham?" Ya, tiga kali ditanya. Padahal domma hubalosi, "Domma Inang." Ya, tapi itulah mungkin karena faktor usia ya. Faktor usia dan mungkin tidak mendengar bisa saja membuat seseorang bertanya sampai tiga kali. Atau Bapa Inang, kalau kita tarik dalam kehidupan kita sehari-hari, kenapa seseorang bertanya sampai tiga kali? Karena mereka ingin memastikan, kan ai do? Mereka ingin memastikan sesuatu. Jangan sampai dia tidak tahu, jangan sampai lolos. Mereka ingin memastikan sesuatu. Apakah perkataan itu sampai atau tidak? Perkataan itu diterima atau tidak? Perkataan itu bisa dilakukan atau tidak? Nah, ternyata Bapa Inang, anggo ididah hita teks ni ambilan on, perkataan itu sampai kepada Petrus gitu. Karena apa? Karena jawaban dari Petrus yang ketiga itu berubah. "Tuhan, Engkau tahu segala sesuatu." Lalu, nah ini menarik juga Bapa Inang. Ternyata tidak cukup hanya menyesal. Tidak cukup hanya pulih secara utuh Bapa Inang. Tetapi apa yang ingin Tuhan harapkan dari pertobatan seorang Petrus? Next. Yesus ingin meneguhkan iman Petrus. Maaf, saya menulis Paulus di situ sebelumnya. Itu seharusnya Petrus, salah ketik saya Bapa Inang. Yesus ingin meneguhkan iman seorang Petrus. Yesus ingin meneguhkan komitmen seorang Petrus, Bapa Inang. Jadi tidak hanya menyesal, lalu kemudian kita pulih, tapi Tuhan katakan harus berdampak. Harus punya komitmen. Mengikut Yesus harus punya komitmen. Mengasihi Yesus harus marhite haporsayaon. Ini menjadi bagian yang sangat penting sekali, Bapa Inang. Kalau pada saat ini kira-kira Tuhan bertanya kepada kita, "Anakku, holong do uhurmu bakku?" Aha ma balosta? Ragu nasiam laho marbalos. Coba tanya dulu kiri kanan, Bapa Inang, holong do uhurmu bani Jesus? Balosi nasiam ma. Holong do? Iya. Iya. Mungkin sekarang kita mengatakan, holong do Tuhan, eak Tuhan. Iboto Ham do sonaha paruhuranku Tuhan. Tapi apakah itu berlaku? Seng doyok, anggo bani Alkitab terjemahan baru bahasa Simalungun, Bapa Inang, ambilan partonggoan kita pada ayat 7, Mazmur 30 yang dibacakan tadi. Daud mengatakan, sanggah sonang goluhku, seng doyok au nini. Anggo ibagas terjemahan lama, seng targompang au. Saya melihat dalam kamus bahasa Simalungun, doyok, ongga ditangar nasiam doyok. Doyok itu guncang, goyang. Maka Daud mengatakan, ketika aku mengalami kemakmuran, aku tidak goyang. Nah, ini menjadi evaluasi bagi kita. Apa yang membuat kita tidak goyang dalam hidup ini? Yang kita punya atau Tuhan Yesus Kristus itu? Tapi bani panorang on ambilan sihol mangkatahon hubanta, ulang doyok haporsayaonta hubani Tuhan. Ulang doyok holongta hubani Tuhan. Totap toguh, tidak terguncang karena apapun, karena situasi yang bagaimanapun. Jadi, on ma na sihol ipatugah Tuhan Naibata hubani Petrus bani panorang ai. Karena apa? Karena Tuhan tahu bahwa Petrus akan mengerjakan sesuatu yang besar. Next, Bapa Inang, ini ada hal yang menarik yang perlu kita renungkan bersama-sama. Mulai dari ayat 15 sampai dengan ayat 17 ada satu kata yang ingin kita renungkan bersama-sama. Saya mengambil kata kasih. Bapa Inang, ketika Tuhan Yesus bertanya kepada Petrus, "Apakah engkau mengasihi aku?" Kata kasih yang dipakai di sana adalah kasih agape. Anggo ibagas bahasa Simalungun kasih agepe. Kan ai do? Iya, anggo ibagas bahasa Junani agape. Anggo ibagas bahasa Simalungun agepe. Agepe do maborit uhurhu, totap do dong holong ai. Agepe susah pargoluhanku, totap do hu gareja halani holong do tong uhurta hubani Tuhan. Jadi, kasih agape yang dimaksudkan di sini merupakan kasih yang harus kita kerjakan dalam hidup kita. Next, kasih agape, agapas, agapas. Agape ini merujuk kepada yang pertama, Bapa Inang, kasih agape adalah kasih yang paling tinggi dan murni. Jadi di dunia ini tidak ada kasih yang melebihi kasih agape itu. Itu adalah kasih yang terbesar. Lalu kemudian kasih agape adalah kasih yang melampaui batas emosi. Sudah selesai dengan emosinya. Dan kasih agape adalah kasih yang mengebelakangkan keinginan pribadi. Kasih agape adalah kasih yang mau berkorban dan pantang menyerah. Ini yang menarik, Bapa Inang. Anggo isungkun hubanta haganupan marsada-sada, adakah kasih agape itu di dalam diri kita? Bisakah kita melakukan kasih agape ini, Bapa Inang? Bisa. Karena apa? Jauh sebelum teks ini sampai kepada kita, Yesus sudah mengatakan kepada murid-muridnya dalam Yohanes 13 ayat 34, "Agapaete allelos." Saling mengasihi satu sama lain. Dia memakai kata agape di situ. Dia memberikan perintah baru. Perintah baru kepada semua orang yang percaya kepadanya. Agapaete allelos. Saling mengasihi satu sama lain, ada kata kasih agape, Bapa Inang. Lalu kemudian dia melanjutkan, katos egapsa himas. Artinya, sama seperti aku telah mengasihi kamu. Mari Bapa Inang, kalau kita masih mengasihi sesama dengan alasan atau dengan ini itu, pada saat ini Tuhan mengatakan dalam minggu kemitraan ini, kasihilah sesamamu seperti engkau mengasihi Allah dengan kasih agape. Harus sampai kepada standar agape, Bapa Inang. Itu yang Tuhan kehendaki kepada kita pada saat ini. Karena apa? Karena kasih agape adalah kasih yang terbesar. Kasih agape adalah anugerah yang sangat luar biasa yang Tuhan berikan kepada kita. Bapak Inang, saya ingin mengajak kita untuk merenungkan sebentar kasih Kristus ini. Karena kasih Kristus yang besar itu, next, kita diberikan kuasa. Yang pertama, Bapak Inang, tidak mudah bagi kita untuk setia. Porsaya do nasiam ai? Mudahkah bagi kita untuk setia, Bapak Inang? Tidak. Belakangan ini ada banyak kasus memperlihatkan ketidaksetiaan tene. Adong judul film i bioskop, Ipar adalah Maut nini. Kan ai do, dob konsi ai sebulan, berapa bulan kemudian muncul lagi judul baru, aha ma ai? Setelah Ipar, Menantu. Bulan ke depan lagi kita nggak tahu apa lagi yang muncul. Tapi ijai isobut, Bapak Inang, bahwa film itu diangkat dari kisah nyata. Bayangkan, tidak mudah untuk setia. Setia kepada pasangan, setia kepada Tuhan itu tidak mudah, tapi Tuhan mengatakan kasih agape memampukan kita untuk bisa setia. Age sonaha kehidupan na idompakkon hita sonari. Lalu kemudian, Bapak Inang, tidak mudah bertahan di tengah tekanan. Pernahkah kita merasa sosak i tongah-tongah ni tekanan yang sedang kita hadapi? Ya, saya rasa pernah, Bapak Inang. Tetapi kemudian kasih agape itu yang membuat kita berdiri di tengah tekanan. Lalu kemudian tidak mudah untuk mengerjakan pelayanan. Hubani nasiam majelis, pengurus seksi, ketua sektor, mudah nggak mengerjakan pelayanan ini? Tidak. Banyak yang harus dikorbankan. Tapi kemudian pada saat ini Tuhan menantang kita semua. Bolehkah kita mengaplikasikan kasih agape itu di dalam pelayanan kita? Lalu kemudian tidak mudah juga untuk berdamai, Bapak Inang. Berdamai dengan diri sendiri sulit sekali. Mase? Karena kita sering tidak mengenal siapa kita ketika kita sedang diperhadapkan dengan masalah. Tidak mudah bagi kita untuk memaafkan dan tidak mudah bagi kita untuk bangkit berkali-kali setelah kita terhempas. Kuria ni Tuhan. Next, dari sekian banyak hal yang tidak enak terjadi dalam diri kita, Tuhan memberikan kita alasan untuk tetap hidup. Tuhan memberikan alasan kepada kita untuk tetap semangat. Tuhan memberikan alasan kepada kita untuk tetap berjuang dan produktif. Karena apa? Karena Dia sudah mengasihi kita dengan kasih agape, Bapak Ibu. Dia sudah mengasihi kita tidak dengan kasih yang main-main, tetapi Dia sudah mengasihi kita dengan kasih yang terbesar. Sehingga tidak ada alasan bagi kita untuk menyerah terhadap hidup ini. Tidak ada alasan bagi kita untuk tidak berjuang. Tidak ada alasan bagi kita untuk tidak produktif selama kita ada di bumi ini. Dan kasih Tuhan masih tercurah atas hidup kita. Berjuanglah dalam hidup, Bapak Inang. Tunjukkanlah bahwa kita adalah saksi Kristus. Tunjukkan bahwa kita adalah orang-orang yang percaya dengan sungguh kepada Kristus. Dan lihatlah, Bapak Inang, kasih agape itu telah membuka segala yang tertutup. Kasih agape itu telah memampukan kita untuk melihat segala sesuatu dari sudut pandang Allah. Marbeda do, Bapak Inang, sudut pandang kita dengan sudut pandang Allah? Jelas berbeda. Sangat berbeda, Bapak Inang. Kalau sudut pandang manusia, saat diperhadapkan dengan masalah, mungkin lebih banyak menyerahnya. Mungkin lebih banyak sungut-sungutnya. Tetapi ketika kita melihat dari sudut pandang Allah, kita akan percaya dalam keadaan sulit sekalipun, saya tahu Tuhan Yesus baik. Tuhan Yesus sudah menyediakan sesuatu yang baik di sana. Dan Tuhan Yesus akan menuntun saya untuk apa? Untuk melihat anugerah dalam setiap penderitaan yang saya hadapi. Untuk menjumpai rahmat dan kemurahan Tuhan dalam setiap penderitaan yang saya hadapi. Karena itu, jalo hita ma, Bapak Inang, Tuhan begitu mengasihi kita. Lalu kalau kita sudah mengatakan tadi, "Tuhan, holong do uhurhu Bamu," apakah tandanya kalau kita mengasihi Tuhan? Next, mari kita baca bersama-sama, Bapak Inang. Dua, dua, ya. Gembalakanlah domba-dombaku. Parmahani ma biri-biringku. Ini adalah salah satu bukti kita mengasihi Yesus. Ini adalah salah satu bukti kita mengasihi Tuhan. Ini perintah yang menarik, Bapa Inang. Next, mari kita lihat. Petrus itu kan seorang nelayan, ya. Kan ai do? Ternyata Yesus menitipkan domba-dombanya kepada seorang nelayan. Kalau kita ingat apa yang dikatakan Yesus sebelumnya hubani si Petrus, "Petrus, jadilah penjala manusia." Kan ai do nini Tuhan Yesus? Menjadi penjala manusia itu memiliki makna ada perintah penginjilan. Tapi setelah Yesus bangkit dan Petrus mengalami perubahan, tidak lagi Yesus mengatakan jadilah penjala manusia, tetapi apa, Bapa Inang? Menjadi penggembala domba. Parmahani ma biri-biriku, artinya apa? Mereka yang sudah menerima firman, mereka yang sudah menerima Kristus perlu mendapatkan perawatan. Mereka perlu dijaga, mereka perlu dilindungi, mereka perlu dipelihara. Bapa Inang, saya ingin mengatakan kepada kita semua, ise do hita on? Kita gembala atau domba, Bapa Inang? Kita parmahan atau biri-biri? Adong na mangkatahon parmahan, adong na mangkatahon biri-biri. Iya. Dua-duanya benar, Bapa Inang. Hita ai ma biri-biri ni Tuhan Naibata. Ise do parmahanta, Bapa Inang? Ai ma Tuhan Jesus. Dia adalah gembala yang ajaib. Ketika posisi kita menjadi domba, gembala kita adalah Yesus itu. Tapi Tuhan ingin mengatakan kepada kita bahwa engkau gembala, engkau adalah domba yang sudah dipulihkan, tidak lagi menjadi domba untuk sesamamu. Tetapi apa, Bapa Inang? Kita harus menjadi gembala untuk sesama kita. Ada dua hal. Satu sisi kita adalah biri-biri ni Tuhan Naibata, tetapi di sisi lain kita menjadi parmahan bani hasomanta na legan. Inilah yang disebut dengan Minggu Kemitraan itu, Bapa Inang. Ahu do ham, ham do ahu, horjahon hita ma horja parmahanion. Mari tampilkan wajah-wajah Kristus di tengah-tengah kehidupan kita. Mari bersama-sama saling menjaga dan merawat, Bapa Inang. Sedapat mungkin kehidupan kita tidak menjadi partolsuan, batu sandungan, tetapi kehidupan kita menjadi berkat bagi orang lain. Selama kita hidup, kita melayani Tuhan. Selama kita hidup, kita menjadi berkat bagi orang lain. Lalu yang menarik, Bapa Inang, bani ayat 15, next, ayat 15 das hubani ayat 17. Bapa Inang, bahasa Simalungun ini hampir mirip dengan terjemahan aslinya, ya. Anggo bani ayat 15, jumpah hita do ijai kata gembala itu dengan menggunakan kata lambs. Itu artinya anak gembala biri-biri yang masih muda. Anak ni biri-biri. Kalau anak ni biri-biri itu kan harus dikasih makan, Bapa Inang. Maka ternyata begitulah pekerjaan dalam pelayanan ini. Begitulah pekerjaan dalam iman Kristen ini. Bahwa tidak semua sama, Bapa Inang. Adong do hape anak ni biri-biri i tongah-tongahta yang harus dikasih makan, gitu ya. Lalu kemudian pada ayat 16 dan 17, Yesus menggunakan kata sheep untuk domba. Ini artinya domba yang sudah dewasa. Kalau domba yang sudah dewasa sudah bisa mencari makan sendiri, Bapa Inang. Tapi apa yang harus dilakukan? Arahkanlah mereka agar hidup di dalam iman, agar hidup di dalam kesetiaan, agar hidup di dalam ketaatan. Jadi halani ai, bagaimanapun biri-biri na ijumpahkon hita bani panorang on, mungkin ketika kita bertemu dengan anak ni biri-biri, sudah dikasih makan, tidak mau makan. Sudah dikasih makan, pilih-pilih makanan. Tidak mau yang ini, maunya yang di sana. Tidak mau yang di sana, maunya yang di sana lagi. Bapa Inang, totap ma horjahon tugas parmahanion. Lalu kemudian kalau kita berhadapan dengan biri-biri na domma dewasa, bagaimana kita bisa meyakinkan untuk bisa tetap bersama-sama setia? Ya, ini juga bagian dari pekerjaan yang sulit. Karena apa? Karena kita berhadapan dengan pola pikir orang lain. Kita berhadapan dengan banyak karakter dan banyak sifat, tetapi dalam hal itu semua, Bapa Inang, tetaplah setia mengerjakan pelayanan. Mungkin bagi beberapa biri-biri rumput tetangga lebih hijau gitu ya, daripada rumput yang ada di rumahnya sendiri. Tapi porsaya ma hita Bapa Inang, pertumbuhan iman kita, kecintaan kita kepada Tuhan itu berasal dari hati, berasal dari komitmen, berasal dari haporsayaonta hubani Tuhan Naibata. Halani ai, songon na isobut Tuhan Naibata bani ayat 18 das hubani ayat 19, bahwa kehidupan Petrus pada nantinya akan menjadi luar biasa. Dia menjadi pengkhotbah yang luar biasa, dia menjadi rasul yang hebat, dan Yesus mengatakan kematian Petrus akan memuliakan nama Tuhan. Saya mengutip kata yang disampaikan Yesus terakhir kali pada ayat 19 ini, Bapa Inang. Aha do isobut ijai? Ihutkon ma Ahu. Ihutkon hita ma Tuhan Naibata ibagas kehidupanta. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Tuhan bani hataMu na dob ijalo hanami. Malas tumang uhurnami Bapa, ipasu-pasu Ham do hanami on haganupan. Marhite hata hagoluhan in. Halani ai Tuhan, bani panorang on riap martonggo do hanami hu Bamu. Ase Ham ma na mamasu-masu haganupan kuriaMu na roh bani panorang on. Tuhan yang memberkati orang tua kami yang sudah lanjut usia. Tuhan memberkati orang tua dalam usia tengah baya yang pada saat ini sedang berjuang pagodang-godangkon niombah na domma iondoskon Ham hu tongah-tongah ni rumah tangga ni sidea. Tuhan juga yang memberkati pemuda-pemudi yang mengikuti ibadah pada saat ini. Biarlah kiranya Tuhan, haporsayaon nami totap toguh ibagas Ham. Seng doyok hanami Tuhan, halani domma itangar hanami hata hagoluhan in. Tuhan Jesus Tuhan nami, bani panorang on pe martonggo do hanami Tuhan, hubani piga-piga kuriaMu na ibagas parnaboritan. Domma nongkan ai idilohon goran ni sidea Tuhan bani warta, bani tingting. Bani panorang on, itonggohon hanami sidea Bapa. Ase Ham ma na totap mamasu-masu pargoluhan ni sidea. Di tengah-tengah perjuangan mereka menuju sembuh, Tuhanlah kiranya yang menuntun, menolong, memberikan hati yang sukacita, agar mereka boleh tetap melihat bagaimana karya Tuhan dinyatakan dalam proses pengobatan, bahkan dalam proses pemulihan menuju sembuh. Tuhan, bani panorang on pe martonggo do hanami hu Bamu, hubani kuriaMu na ibagas pusok ni uhur. Bapa, tongon, borat do na idompakkon kuriaMu bani panorang on. Halani ai Tuhan, hasomani Ham ma sidea ibagas pardalanan dukacita on Tuhan. Ase boi tongon jumpah sidea malas ni uhur, dan mereka juga boleh menemukan makna di balik dukacita yang sedang mereka hadapi sekarang. Tuhan, bani panorang on pe martonggo hanami hubani haganupan rumah tangga, keluarga na adong i tongah-tongah ni kuriaMu GKPS Depok on. Bapa, bahat do sitaronon na idompakkon ni sidea. Banyak hal yang membuat mereka mungkin merasa tertekan. Bahkan batin mereka sedang tidak baik-baik saja. Tapi di tempat ini kami berdoa untuk mereka semua, ya Tuhan. Biarlah kiranya mereka boleh terus percaya kepada Tuhan. Mereka boleh berdiri di dalam iman yang teguh kepada Tuhan. Sehingga ketika pun keadaan perekonomian mereka sedang tidak baik, ketika pun mungkin mereka sedang mengalami ketidakharmonisan dalam rumah tangga, biarlah kiranya cinta kasih Tuhan menolong mereka untuk boleh merasakan berkat yang dari Tuhan. Bapa, bani panorang on pe martonggo hanami Tuhan, hubani kuriaMu na mangkasiholhon niombah. Tuhan, Engkau melihat bagaimana doa-doa yang sudah mereka naikkan. Engkau melihat bagaimana jerih dan juang mereka untuk boleh melihat bagaimana Tuhan menyatakan kuasa-Mu marhite tonggo ni sidea. Halani ai Bapa, pasu-pasu Ham ma haganupan keluarga na mangkasiholhon niombah. Biarlah kiranya Tuhan berbelas kasihan, sehingga kami boleh melihat bagaimana kuasa Tuhan dinyatakan di tengah-tengah kehidupan umat-Mu. Tuhan Jesus, Tuhan nami, kami juga berdoa hubani haganupan majelis, hubani haganupan pengurus tingkat seksi, ketua sektor, pakon haganupan parhorja ni kuria na adong i tongah-tongah ni gareja on. Bapa, kami percaya kalau Tuhan sudah menyertai mereka di awal perjalanan pelayanan mereka, Tuhan juga yang akan menolong mereka untuk setia sampai akhir. Sehingga melalui pelayanan mereka, mereka boleh semakin mengenal Tuhan dan seluruh jemaat juga boleh semakin merasakan berkat anugerah-Mu. Tarpuji ma Ham Bapa. On ma na gabe tonggo nami hu Bamu Tuhan. Iondoskon hanami ma pargoluhan nami, pitah hu bagas tangan-Mu na pansing in. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalm 50 ayat 23. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Sanggah mangondoskon galangan hita, puji hita Tuhanta marhite lagu rohani, Diatei Tupa Ma. Lang dong tarbahen. Sombahku hu Bamu, Jesus, halani holong-Mu. Ham parsimada Huboan hu Bamu daging pakon duhon, na gabe galangan parsombahan Bamu, lang dong tarbahen au na patut hu Bamu. Ai pitah on Tuhan, na targalangkon au, hupindo hu Bamu, sai holong atei-Mu, sai jalo Ham Tuhan, galanganku on, sai pake Ham ma au gabe parugas-Mu sadokah goluh on. Ulakkon hita humbani awal. Diatei tupa ma sombahku hu Bamu, Jesus, halani holong-Mu. Ham parsimada Huboan hu Bamu. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata simada ganup na tinompa. Tarima kasih ma Bamu halani totap ope iramotkon Ham pargoluhannami. Roh do nuan hanami hu lobeiMu, mamboankon dirinami marhite galangan tanda malas ni uhurnami. Jalo Ham ma galangannami on, baen haporluan ni horja pangidangion i kuriaMu. Paahapkon Ham ma tongtong baennami banggal ni panobusionMu, marhite silang na gabe galangan sibanggalan baen tobusannami. Ajari Ham ma hanami, ase sirsir hanami mambahen goluhnami, gabe saksi Bamu janah siboan barita haluahon in. Ibagas Goran ni Tuhan Jesus Kristus, ipadas hanami tonggonami. Amen. Bamu, o Tuhan, manombah ahu. Bamu, o Tuhan, manombah ahu. Bamu ganupan na dong bangku on, seng uli ni sirang na ra pan Bamu, markuasa ai sonang na roh hu Bamu. Ham Tuhan Naibata, bere Ham ma bennami uhur na bayu laho mangidangi Ham. Pake Ham ma hanami laho padaskon holong hubani hasomannami jolma, tanda ni na marsanina hanami ibagas Ham, ase marhite hanami lambin talar hamuliaonMu i tanoh on. Hanami gabe saksi, marhite parsahap ampa pabahenannami, laho pataridahkon hinajenges ni hasadaon pakon hasomannami jolma. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Palua Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Misir ma nasiam, baritahon janah saksihon nasiam ma Ambilan Namadear in, ija pe nasiam marianan. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Salom ma hubanta ganupan, selamat Minggu Kemitraan ma hubanta ganupan. Terima kasih hubani Inang Pendeta Agnes na dob melayani, age sonai Bapak Pendeta Dedi tene na riap mangkasomani inang pandita. Selamat datang bani nasiam i GKPS Depok. Terima kasih bani pelayanan nasiam, sonai ganupan siparugas. Hubanta ganupan kuria, domu hubani aturan pemerintah Kota Depok dengan Car Free Day setiap hari Minggu jam 6 sampai jam 9 pagi, pasti berhubungan do pakon ni kegiatan gerejanta i kuria on. Jadi hanami na sogot mencoba do mencek naha perdalanan hu gereja. Halani ai, iarapkon hita humbani hita sektor Jeriko pakon ni Samaria melalui jalan Juanda ma nyebrang masuk hu samping rel. Na hubani nasiam na sektor Emaus, sektor Kana bisa melalui jalan belakang kapling. Halani sangat padat do Margonda, hassi pe ibaen contraflow. Ai ma untuk kebaktian bahasa Indonesia. Untuk kebaktian jam 9, halani hita berarti hanya jam 9.30, halani jam 9 do terakhir, lang pala sai bahat pengaruh, tapi ningon siap ma hita homa menghadapi kemacetan sebelum ni tene, halani pasti akan terjadi penumpukan i tongah-tongah ni on. Halani ai mudah-mudahan banta ganupan menyesuaihon hita, anggo dong holi perubahan-perubahan jam ibadah, ipaduahkan nami pe holi marhite parsahapan ni pimpinan majelis jemaat pakon ni majelis jemaat. Sonai ma, marsalam hu lobei do hita sadari on, anjaha maju ma nasiam na opat, na dob manjalo pandidion na pansing niombahta, pakon ni Bapa Pendeta Dedi pe tene ijon ma ham. Salam hita ma ganupan siparugas hu lobei, sampai jumpa bani ibadahta minggu na roh. Inang Pandita, Bapak Pandita, pakon ni baru siparugas ase itandai jemaat homa nasiam tene. Jadi terima kasih.